Osea, desde un prinsipio mi ta papiando di problema di integridat i di korupshon na nos pais. I den e kuadro aki mi a bisa nos mester stòp di focus riba personanan individual, manera awor nos a pone e vergrootglas riba señor Glenbert Croes. E realidat ta ku e piská ta putri di su kabes bai abou. Anto kiko esei ta nifiká? Ora ku ministernan ta hasi kosnan ku ta fo'i sla, nan ta duna e mal ehèmpel i si bo tin e oportunidat na nivel di e ambtenaar, bo ta bai wak ku ta bai tin fraude, bo ta wak ku ta bai tin malversashon den henter e aparato. Anto lokual nos a wak den e kaso di Glenbert, no akusando Glenbert, pero lokual nos a wak den e kaso di Glenbert ta ku tin demasiado poder den e man di e minister. E minister mester firma lokual ta e ontheffing pa e arbeidsmarkttoets, e minister mester firma permiso di estadia i esaki nos mester saka for di man di un minister pasobra esaki ta un elemento koruptivo i nos a wak tur kaminda. Bo sa, pero desde un prinsipio e problema ku Partido Raiz i e problema ku e minister Ursell Arends ta ku ora ku ta trata di integridat den su ku ta parti di su kartera e no ta duidelijk, e ta keda ku palabranan bunita, pero uno nos ta wak akshon esaki ta bai malo. I nos ta wak no solamente riba e kartera aki, pero den tur lokual e ta hasi. Nos a wak den e manera ku el a sera dump, nos a wak den e manera ku a trata asta ku e RWZ. I ultimo, e parti di informashon, e parti di konsientisashon, esei ta laga di deseá, laga e minister ta esun ku ta manehá, esun ku ta stipulá beleid, ku ta stipulá maneho i esun ku ta kontrolá su aparato. Esei ta e manera pa hasié, esei ta e manera ku bo ta eradiká, en ieder geval na e nivel di mas halto, e korupshon i unda ku nos ta mas vulnerabel pa korupshon pasobra ta e polítiko ta vulnerabel pa e omkoping, pa e bribe, pa e plaka bou di mesa. Anto e ora di e forma aki bo ta krea un kontrol hopi mas mihó den e aparato. Mi problema ku e moshon di deskonfiansa kontra señor Glenbert Croes ta ku avp ta un di esunnan ku a sostené esaki, no solamente sostené, a bin ku e moshon di deskonfiansa aki huntu ku partido mas. Esei ta eigenlijk lokual bo ta bisa, bo ta baha Glenbert pa pone Benny. Mi ta kere ku esei ta un manera eróneo pa wak esaki. Nos atrobe ta wak e apel putrí, atrobe nos kier bin ku un solushon fásil i un solushon a korto plaso. Lokual nos mester hasi ta kambia e prosesonan, pasobra sino e proseso ta bai keda produsí e problemanan ku a sosodé bou di Benny Sievinger, e problemanan ku a sosodé bou di Paul Croes. Awor nos no sa problemanan ku a surgi bou di Glenbert Croes, bou di Andin Bikker, bou di nos minister Chris Romero, etcetera, etcetera, etcetera. Pakiko? Pasobra nos no ta adresá e problema na su rais.